Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa atubu ilaih, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa sallallahu wa sallamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'i ila yaumiddin. Amma ba'du. Pertama, pujoe dan syukur mandum taseurah kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana Allah bak uroe nyoe geutanyoe ka geubi sehat tuboh, sehat badan, sehat pikeran, ka trok talangkah bak teumpat nyoe untuk tapeuingat 4 Desember sebagaimana nyang ka lheueh geupeuingat lé wali dan ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe mandum. Seulaweuet dan saleuem meunan cit tanyoe peusampoe beutrok keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat dan keluarga mandum sekalian. Terima kasih kamoe ucapkan kepada syedara-syedara nyang ka sudi neumeulangkah keunoe bak 4 Desember nyoe, tapeuingat Aceh Merdeka nyang keu-49 thon. Hana that lôn panyang mukadimah, karena acara nyoe uroe nyoe padat dan singkat, oleh syedara tanyoe akan geupeugét padub boh acara. Acara nyang seulanjut jih na kheueh acara cok keubeurkatan untuk baca Al-Quran nyang akan geubaca oleh Teungku Muhammad Amin. Kepada Teungku Muhammad Amin, kamoe persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا ولا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا، أستغفر الله، ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Teurimong geunaséh nyang rayeuk that keupada syedara Teungku Muhammad Amin nyang ka lheueh geubaca ayat suci Al-Quran ikeue geutanyoe beusama. Seumoga acara nyoe beugeurida dan geubeureukat lé Allah Subhanahu wa Taala. Acara seulanjut jih baca surat peunyata. Baca surat peunyata Aceh Merdeka nyang akan geubaca oleh Teungku Farid Mubarak. Kepada Teungku Farid Mubarak, kami persilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Surat Peunjata Aceh Merdeka. Bismillahirrahmanirrahim. Keu bansa-bansa donya. Kamoe, bansa Aceh Sumatra, ateueh neuduek hak kamoe bak peuteuntée naseb droe lagée bansa-bansa laén. Dan ateueh neuduek hak kamoe bak peulindong tanoh pusaka indatu, deungon nyoe kamoe peunjata droe kamoe meurdehka dan lheueh nibak bandum ikatan keukuasaan politik nibak peumeurintah aséng di Jakarta, Jawa. Nanggroe pusaka indatu kamoe nyoe na saboh nanggroe nyang sabe meurdehka dan meudaulat. Mulai donya nyoe teudong, Keurajeuen Beulanda na keukuasaan aséng nyang phon that jak cuba jajah kamoe watée jipeunyata prang ateueh neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Bak uroe 26 Maret 1873, dan bak uroe nyan laju jipeuék prang ateueh kamoe deungon jibantu lé sipa-i Jawa. Peue keuneulheueh nibak seurangan Beulanda nyang kameutuléh bak ôn phon dalam surat-surat haba ban saboh donya. Dalam surat haba Inggréh The London Times, uroe 22 April 1873 kameutuléh, saboh keujadian nyang meunarék that até dalam seujarah peunjajahan modern ka geutanyoe deungoe ka teujadi di Pulo Hindia Timu. Saboh armada nyang raya lagée na nyang teudong nibak bansa Eropa ka geupeutalo prang uléh saboh teuntra neugara asai disinan, neugara Aceh. Uléh bansa Aceh ka geuteumeung keumeunangan nyang peununtoh that. Musoh Aceh kon ka talo mantong, teutapi ka payah plueng mandum. Dalam surat haba Amerika The New York Times bak uroe 6 Mei 1873 meutuléh, saboh prang nyang meulabô darah ka teujadi di Aceh. Keurajeuen nyang mat kuasa ateueh Pulo Sumatra rot barôh. Uléh Beulanda ka jipeuék prang ateueh ureuëng Aceh, dan jinoe ka geutanyoe teurimong haba peue asée jih. Seurangan Beulanda nyang ka geubalah lé ureuëng Aceh ngon geusie jih ramé lagée na. Panglima Beulanda ka geupoh maté dan teuntra jih ka jiplueng mandum peulapingkui. Meunurot keunyataan teuntra Beulanda keubiet-keubiet hanco meudeudak. Keujadian nyang luwa nibak biasa nyoe ka meunarék peurhatian donya nyang raya lagée na. Bak troan uléh Presiden Ulysses S. Grant dari Amerika Syarikat geupeuteubiet saboh surat peunyata dan teungoh nyang adé, Proclamation of Impartial Neutrality, dalam prang antara Beulanda deungon Aceh nyoe. Bak uroe 25 Desember 1873, uroe lahé Nabi Isa, uléh Beulanda jipeuék prang nyang keudua ateueh Aceh. Dan deungon nyan mulai trok peunyan uléh majalah Amerika Harper's Magazine ka geuboh nan prang 100 thon masa nyoe, saboh prang peunjajahan nyang paleng treb dalam seujarah manusia. Nyang dalam prang nyan siteungoh nibak bansa Aceh ka geubri jaweueng geubak peutheun neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Prang nyan geusambong trok 'an watée bicah Prang Donya Keudua, lapan droe nibak indatu nyang tiken surat peunyata nyoe ka reubah maté syahid dalam sueh prang nyang panyang that nyan. Bak peutheun keumeurdekaan bansa dan neugara bandum sibagoe wali neugara dan panglima syik angkutan prang neugara Aceh nyang meurdehka dan meudaulat. Teutapi watée lheueh abéh Prang Donya Keudua dan Hindia Beulanda jipeugah ka jibubar, saboh keurajeuen hana bubar meunyoe wilayah jih mantong jipeulara lagée sot. Nanggroe Aceh hana jipulang keu kamoe Aceh, teutapi ka jibri ulée Beulanda keu Jawa, sipa-i jih deungon jimeukomplot deungon peunjajahan-peunjajahan barat laén nyang na di Asia Tenggara. Bansa Jawa nyan na saboh bansa aséng keu kamoe bansa Aceh. Kamoe hana hubongan seujarah, hana hubongan politik, hana hubongan budaya, hana hubongan ekonomi, dan hana hubongan bumoe ngon awaknyan. Watée hase nibak peunaklokan dan peujajahan Beulanda teutab jipeulara bandum dan lheueh nyan bri lagée pusaka keu bansa Jawa. Lagée meunan kheueh nyang ka jipeulaku, maka akibat jih hanjeuet han akan teudong peunjajahan. Jawa bak teumpat jidong peunjajahan Beulanda, teutapi peunjajahan nyan boh ulée Beulanda, Eropa nyang meukulét putéh atawa ulée bansa Asia Jawa nyang meukulét mirah hana mungken geuteurimong ulée bansa Aceh. Meunurot huköm internasional dan huköm Syarikat Bansa-Bansa, maka wajéb ateueh Beulanda supaya jipulang hak daulat ateueh nanggroe Aceh nyoe keu kamoe bansa Aceh. Beulanda hana hak jih bak jijak bri daulat ateueh nanggroe Aceh keu Jawa atawa keu Indonesia, sabab Indonesia nyan na kheueh nan nyang jipeuna-peuna mantong. Mangat jeuet jitôb-tôb peunjajahan bansa Jawa. Mulai phon donya teudong, hantom na saboh di Asia Tenggara nyoe nyang meunan lagée nyan. Meunan cit meunurot uleumé bansa-bansa, uleumé basa, uleumé asai budaya, dan uleumé seujarah, dan uleumé masyarakat, hana saboh basa Indonesia nyang di Asia Tenggara nyoe. Nan Indonesia nyan hana laén nibak saboh merek barô dalam basa gob nyan hana meuhubong sapeue deungon seujarah, basa, budaya, peue lom deungon keupeuntengan kamoe Aceh Sumatra. Uléh Beulanda, merek barô Indonesia nyang jingui sibagoe geunantoe nan Hindia Beulanda. Nyang gob banci nyan uléh kalon kolonialis pih jiteupeue rayeuk guna nan pura-pura nyan. Mangat jiwot jitôb-tôb kolonialis Jawa dan mangat jiwot jiteumeung peungkuan donya luwa nyang hana. Meunyoe peunjajahan Beulanda hana beutôi dan salah, maka peunjajahan Jawa nyang trang-trang jipeudong ateueh neuduek peunjajahan Beulanda nyan pih salah cit. Dalam huköm internasional ka geukheun ex injuria jus non oritur. Hana keuadelan meuasai nibak keujahatan, hana buet beuna jeuet meudong ateueh buet salah. Bah that pih meunan, bansa Jawa nyan mantong cit cuba-cuba peudong peunjajahan jih ateueh kamoe Aceh Sumatra. Padahai bandum nanggroe-nanggroe peunjajahan Eropa lagée Beulanda, Peurancih, Inggréh, Spanyol dan Portugis ka han ék keumah peubuet buet nyan lé dalam abad nyoe. Dalam masa 30 thon nyang akhé nyoe ka meukalon uléh kamoe Aceh pakriban tanoh pusaka indatu kamoe ka jirampok, jipeurusak dan jipeureuloh uléh sibon jajab Jawa. Hareuta pusaka bansa kamoe ka jicue. Buet harukat bansa kamoe ka jipeureuloh, peundidekan aneuëk kamoe ka jipeusisat, ureuëng-ureuëng bako kamoe ka jilét dari nanggroe bansa kamoe, ka jikat ngon ranté keuzaleman, jipeugasien dan hana jipaduli. Udeb bansa kamoe karét rata-rata 34 thon. Pakriban nyoe meunyoe tabandeng deungon ukoran donya nyang 18 thon. Meunyan pih maken siuroe maken kureueng padahai Aceh Sumatra peutamong péng keu jih leubeh 15 miliar dolar Amerika jeueb-jeueb thon, nyan bandum jiangkot keudeh u Jawa peukaya droe. Kamoe Aceh hana meujak mita-mita paké deungon bansa Jawa. Meunyoe awaknyan jiduek di nanggroe droe, meunyoe awaknyan hana jijak jajah kamoe dan jijak meulagak lagée tuan dalam rumoh kamoe. Meulayeue uroe nyoe kamoe meukeusut jeuet keu ureuëng po di rumoh droeneuh. Meunyoe kon meunan udeb nyoe hana meuguna. Jeuet meupeugét huköm dan atoran droeneuh lagée jilakée lé keu keupeuntengan droeneuh, kon lagée keupeuntengan Jawa. Jeuet keu ureuëng nyang jamin keumeurdekaan droeneuh nyang kamoe leubeh nibak keumah. Jeuet keu saban mulia deungon bansa-bansa laén dalam donya. Lagée indatu kamoe cit sabe meunan. Paneuk jih meulayeue dan meudelat ateueh tanoh pusaka indatu droe. Peujuangan keumeurdekaan kamoe nyoe peunoh keuadelan. Kamoe hana meujak cok nanggroe gob lagée Jawa jak cok nanggroe kamoe. Nanggroe kamoe ka neubri uléh Allah peunoh deungon hareuta nyang lagée na. Kamoe meukeusut bri bungöng jaroe nyang meumakna keu masyarakat donya, dan kamoe preh peungakuan nibak bansa-bansa nyang meuadab. Kamoe bri jaroe meusahabat keu bandum bansa dan keu bandum neugara ateueh rhueng donya. Ateueh nan bansa Aceh Sumatra nyang meurdehka dan meudelat. Teungku Muhammad di Tiro, Keutuha Angkatan Aceh Sumatra Meurdehka dan Wali Neugara Aceh Sumatra, 4 Desember 1976. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih nyang rayeuk that kepada Teungku Farid Mubarak nyang ka lheueh geubaca surat peunyata. Ikeue geutanyoe bersama. Jadi, na bacut ureuëng gampông geutanyong bak geutanyoe, maka deungon nyan akan lôn baca bacut pertanyaannya walaupun deungon ca-e. Ujeuen jitoh jiôh dalam glé, ié raya ilée jeuet keu beuncana, ureuëng di nanggroe geutanyong sabe, peu kheueh hana lé Aceh meurdehka. Meunyoe di luwa na haba sabe, ta-eu hantom pré na bak media. Peuék beundera trok lam PBB kadang meupaké ngon awak Jawa. Meunyoe di dalam ka hana lé, hantom ta-eu lé na su seunjata. Peue lom di teuntra ka jeuet keu toke, hana jipike lé Aceh meurdehka. Pangkat ka rayeuk, ka na ngon gaji, lampôh lom jibri luwah lam rimba. Moto lom jijok oleh sipa-i, kupiah jibri nyang cap Garuda. Tan teuingat lé sumpah ngon Rabbi watée meulayeue tamong Aceh meurdehka. Seubab ka laloe péng le Jawa bri, keu jasa wali tan lé jikira. Jitem peuhanco useuha wali, deungon sipa-i dikeureuja sama, jitem jak tuka ngon otonomi, cukôp jibeunci Aceh meurdehka. Bak ASNF luwa harapan kami, sambong buet wali bak cok meurdehka. Beurita nyang beutôi keu kamoe neubri, bék lé neutaki ngon propaganda. Tanyoe talakée keudeh bak Rabbi, arwah wali beumeubahgia. Bék lé meusaboh deungon sipa-i, Aceh beuneubri bagaih meurdehka. Jadi, acara seulanjut jih na kheueh acara amanat 4 Desember nyang akan geubaca oleh Teungku Nurul Maulina. Kepada Teungku Nurul, kamoe persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ulôn tuan peumulia mandum bansa Aceh ateueh rhueng donya nyoe, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geutanyoe that-that weueh até teuh deungon musibah ié raya nyang ka teuka di nanggroe. Musibah geuhnyoe leubeh rayeuk nibak musibah tsunami nyang ka tarasa bak thon 2004. Bak uroe nyang that meusejarah nyoe, mandum geutanyoe keunong akibat ié raya nyang teuka dari meubagoe sabab-musabab. Mulai nibak keuadaan alam seucara global sampoe buet manusia nyang luba dan teumeu'a. Seucara geografis, nanggroe geutanyoe cit teuduek di wilayah-wilayah nyang rawan geumpa, angén badée, seureuta ujeuen brat. Beutôi, ié raya nyan teuka nibak ujeuen nyang hana pirang meu-uroe-uroe. Tapi, di seubalek jih deuh nyata takalon Pakiban reuloh lingkungan alam di nanggroe geutanyoe, khusos jih peukara cah uteuen atawa koh kayée kiban nyang galak. Kuet hase alam deungon hana kontrol, ngui tanoh deungon hana keunira, keu akibat nyang masa ukeue. That ramé ka ureuëng-ureuëng ceudah teumuléh dan peuingat dalam peukara-peukara nyoe. Tapi sayang that, dit nyang tem seumike dan peureumeun keu peukara lingkungan jih. Ladôm nyang mat kuasa hana geupako pih ateueh meubagoe-bagoe alasan. Syedara mandum bansa Aceh nyang ulôn tuan peumulia, mudah-mudahan musibah rayeuk nyoe beujeuet keu peulajaran dan iéleumé keu geutanyoe. Pakriban takeumeung atô nanggroe beuleubeh jroh di masa ukeue nyoe. Seucara prinsip hana pat tapeusé bahwa keupeuntengan nasional bansa Aceh meuseuti keumah tapeutheun dalam dum peue peukara. Peu kheueh peukara sipil, politik, ekonomi, sosial, budaya, dan laén-laén. Jadi, watée musibah rayeuk lagée nyoe, hana payah tajak klik meuba-e bak peunjajah bansa teuh. Dalam padum uroe nyoe deuh takalon seureuta tapeurasa keudroe teuh pakiban tabiat peunjajah nyan. Ka teuntée dalam masa musibah rayeuk nyoe beukeumah tabantu syedara-syedara geutanyoe pat nyang jeuet dan mungken. Sabab ladôm peukara cit di luwa kuasa geutanyoe. Mudah-mudahan neubri keukuasaan, keukuatan dan keusabaran lé Po teu Allah Subhanahu wa Taala keu bansa Aceh. Seumoga doa dan ikhtiyeue-ikhtiyeue geutanyoe mandum neuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Wassalam, Arif Fadilah, Ketua Presidium. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.